Atsogoleri a zipani za ndale mdziko lino awapempha kuti akhale patsogolo kuthandiza amayi mzipani zawo omwe ali ndi masomphenya pachitukuko kukwanitsa maloto awo otenga maudindo pa chisankho cha mu Septemba. Kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi ya Ingrid Mickelson wati mayiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino ali ndi chiyembekezo kuti zipani za ndale zikhalanso patsogolo kuteteza amayi ku nkhanza nthawi ya misonkhano yokopera anthu. Dziko la Norway ndi mabungwe ena omwe akulimbikitsa amayi kutenga maudindo ndi monga UNDP Sweden, UN Women Oxfam ndi NGO GCN ati muzipani za ndale muli amayi anzeru omwe atawapatsa mwayi atha kuthandiza dziko lino kutukuka m'magawo osiyanasiyana. Tili ripoti. Dziko la Norway ndi limodzi mwa mayiko komanso mabungwe amene akuthandizira dziko lino kulimbikitsa amayi kutenga maudindo, ndipo lati ziphinjo zilipobe zimene zikupondereza amayi kukwaniritsa maloto awo otenga maudindo ndi kuthandiza kutukula dziko. Kazembe wa dziko likuno ku Malawi ya Ingrid Mickelson wati zipani za ndale zikufunika kulimbikitsa njira zothandizira amayi kuti pa chisankho cha mu Septemba ambiri adzakwaniritse maloto awo otenga maudindo. Iwo ati kuonjezera pa mavuto osowa ndalama zochitira misonkhano yokopera anthu, vuto la nkhanza komanso ziwawa pa ndale zili ndi kuthekera kobwenzeretsa chidwi cha amayi kudzapikisana nawo pa chisankhochi. Choncho zipani ndi magulu okhudzidwa akufunika apeze njira zolimbikitsira chitetezo cha amayi mnyengo ya zochitika zokopera anthu pa chisankho. Wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Halima Daudi wati kuonjezera pa thandizo limene limafunika kuti amayi achite bwino, khalidwe labwino ndi limenenso lingawathandizire amayi kuti achite bwino pa chisankho. Tazina sindalama ukhoza kukhala ndalama zambirimbiri wangati ulibe khalidwe amsanga kusankhe. Mfeni mapanga senkariji azimayi kuti tionenso khalidwe lathu tikamapita kumakosiyose kwathu kuti kumakhala bwino ndi wanthu, kumatumikira bwino wanthu kuti atisankhe. Sankati sankhe fati ndi kupereka zindalama zambirimbiri. Wapampando wa bungwe la NGO GCN Magika Thewera Banda wati ngakhale mabungwe akuyesetsa, dziko lino likufunikira chikachitika chisankho mu Septemba lidzakonze ndondomeko ndi malamulo olimbikitsira dziko kuti amayi ambiri azikhala m'maudindo. Tikufuna lamulo tikadusa zisankho izizi chifukwa panopa lamulo lachedwa kale, koma zisankho izizi zikadusa tiyambepo kukambirana za lamulo kuno ku Malawi la maquotas azimayi. Padakali pano chiwerengero cha amayi mnyumba ya malamulo ndi chosapitira aphungu 40 mwa aphungu 193 amene ali mu nyumbayi. Pirian Tambala, Zodiac, Lilongwe. Bungwe la akadaulo pa ndale Political Science Association lafunsa zipani za ndale kuti ziloweretu mu mgwirizano pano kuti sizavutike kupeza mavoto oyenerera molingana ndi malamulo a chisankho a 50%+1. Polankhula mu programu yapadera ya Zodiac, mtsogoleri wa bungwe la Henry Chingaibe wati mgwirizano ndofunika zitakhala kuti anthu akuyeneranso kuponya voti kachiwiri. Mwazina Achingaibe ati chiwerengero cha anthu omwe aonetsa chidwi chodzayimira maka pa mpando wa mtsogoleri wa dziko ndi chokwanira kupereka mpikisano oyenera. Zambiri mulipoti ili lomwe walemba ndi Chisomo Chingwalo. Achingaibe ati kuchita migwirizano mwa msanga kulimbikitsa zipani za ndale pamene zikukonzekera chisankho. Polankhulapo pa zomwe ena akuti mpikisano pa chisankhochi ukhala pakati pa Lazarus Chakwera a Malawi Congress MCP ndi Peter Mutharika Democratic Progressive DPP, Achingaibe ati zinthu sizingakhale chonchi potengera kuti omwe akupikisana pa mpandowu ndi ochuluka, zomwe ati ndi zoyenera pa ulamuliro wa demokrasi. Anthu akhala akunena kuti iyayi tiyeni tikalowe aliyense mphamvu zake zikapimidwe, ndiye tikachoka mmenemo tiyambe kuyang'anana kuti amene anatenga mavoti ambiri ni ndani amene tikhoza kuchita naye mgwirizano. Zimenezo mukhoza kupanga, koma ndiye kuti chipani chokujoyinani chija chilibe danga lopanga bargain for position ya running mate. Kumbali ina Achingaibe alankhulapo za chiopsezo chomwe chilipo choti anthu ochepa adzaponya voti potengera kuti anthu 65 pa anthu 100 aliwonse oyenera kuponya voti ndomwe adalembetsa. Kadaulo wina pa ndale George Shaima walangiza zipani kuti zilowe pa mgwirizano ndi zipani zomwe zili ndi mfundo zofanana. Nthawi yabwino imene akhoza kufotokozera mtundu wa Malawi kuti ayi ife tili pa mgwirizano ndi zipani ndiye ndi imene itsopano. Cholinga choti akamayenda kupita ku kampeni azikhala atadziwa kale zolinga za zipani zinzawozo zichetumati manifesto kapena kuti ma ideologies. Padakali pano zipani zonse zomwe zikupikisana pa chisankhochi sizidabwere poyera pa za omwe alowe nawo pa mgwirizano. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu.
tikadali pa nkhani zachisankho nkuluona za achinyamata ku Mzuzu a Meshek Msokwa wati kusowa kwa achinyamata osakwana zaka 35 omwe akufuna kuyimira pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo ndi kodandaulitsa ngakhale ina ambiri akufuna kuyimira ngati makhansala. Amsokwa akuganiza kuti izi zili chomwechi kamba kakusowa kwa ndalama komanso kulephera kwa ena mwa aphungu kugwira ntchito yawo zomwe zikudetsa nkhawa ambiri mwa achinyamata. Mkulu wa bungwe la achinyamata la Youth Forum for National Transformation Achifundo Robert wati ankhala kale pandale amawanyengerera achinyamatawo powapatsa makamphatso kuti awavotere malo mothetsa mavuto enieni. Toera Katswiri walemba ripoti ili. Mkulu ona za achinyamata ku Mzuzu a Meshek Msokwa wati ngakhale achinyamata ambiri akufuna kuzayimira nawo udindo wa khansala palibe wachinyamata wa zaka zosakwana 35 amene waonetsa chidwi chofuna kuyimira mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo zomwe ndizodandaulitsa. Poyankhula pa maphunziro omwe akupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana omwe anakonzedwa ndi gulu la achinyamata la Youth Forum for National Transformation yofonati ku Mzuzu, Amsokwa ati vuto ndi kusowa kwa ndalama komanso kusowa kwa zitsanzo zabwino kuchokera kwa ena momwe anakhalako aphungu a nyumba ya malamulo omwe alephera ntchito yawo. Aphungu atakhala mu nyumba ya malamulo kawiri malo moti azitumikira ma constituency yawo amakhala maybe akutukwanizana maybe kubapanga zinthu zachibwana zosakhala bwino nde mwina achinyamata kumaona ngati kuti I think izizi maybe nzosafunikira nde ndikana kuondabe kunena kuti achinyamata akhalebe ndi chidwi choti akoza kukhalabe even ngati aphungu komanso china nkhani ya ndalama. Ndipo mkulu wa yofonati Achifundo Robert wati pakufunika kulimbikitsa kutenga nawo gawo kwa achinyamata pa maudindo osiyanasiyana komanso ntchito zaboma. Koma Robert ati izi zimakanika chifukwa cha mkhala pakale pandale omwe amapereka ndalama kwa anthu kuti awaponyere voti malo mopereka mfundo zawo. Okuzana ndi za chipolowe kapena kuti violence imene kumachitika pa nthawi imene anthu akupanga kampeni komanso nkhani zokusana ndi ndalama zimene anthu amapereka kutenga kuti achinyamata ambiri alibe kuthekera kuti akuzikhala ndalama zopereka kwa anthu kuti avotere. So chifukwa imeneyo chifukwa nazo lifewo tikulimbana nazo. Ndipo yemwe akupikisana nawo pa mpando wa khansala ku mzira wa Ingwe Airinase Chawinga wati akupikisana nawo chifukwa cha tsankho lomwe limakhalapo popereka zitukuko mdera lawo komanso kulephera kwa kagwiridwe ka ntchito zofuna kutukula amayi ndi atsikana. Malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Toera Katswiri. Khoti lalikulu ku Mzuzu lalamula kuti chipani cha Malawi Congress MCP chichitisenso chisankho chachipulula ku dera lapakati mboma la Mzimba. Oweruza mlandu wa Justus Kishindo wati chisankho choyambacho chinachitika motsutsana ndi malamulo a dziko lino komanso panalibe kutsimikizika kwa nthumwi zozaponya voti. Izi zadza kutsatira madandaulo a nduna ya zamalonda a Vitumbiko Mumba omwe anali mmodzi wa opikisana nawo pa chisankhocho. Toera Katswiri wabweranso ndi ripoti. Oweruza mlandu wa khoti lalikulu ku Mzuzu Judge Justus Kishindo walamula kuti chipani cha Malawi Congress chibwerezenso chisankho chachipulula mdera lapakati pa boma la Mzimba potsatira mayina a omwe adzaponye voti omwe analambirana pa 10 January 2025. Akishindo alamulanso kuti mbali zonse ziwiri zidzilipirire zokha ndalama zawo za milanduyi. Akishindo adakhutitsidwa ndi nduna yoona zamalonda Vitumbiko Mumba yemwe anakana zotsatira za chisankhochi kunena kuti wapereka umboni okwanira ngakhale kuti zofuna zina zomwe anapempha sizinathe kuchitika. Iwo anafotokoza kuti umboni wa mkhoti unasonyeza kuti MCP sinatsate mgwirizano wake omwe unkanena kuti madera 37 akale ndi 13 atsopano apereke nthumwi. Iwo anati izi zimayenera kutsimikizidwa bwino koma chipanichi sichinachite zimenezo. M'malo mwake chipanichi chinagwiritsa ntchito nthumwi za madera 40 okha ndipo chinaphatikizapo madera 3 okha atsopano m'malo mwa madera 13. Akishindo ati chipanichi chinaphwanya udindo wake posankha kugwiritsa ntchito mndandanda wa voti osavomerezeka ndipo chisankho chachipululachi sangachinene kuti chinayenda mwa malamulo kapena motsatira ufulu wa demokrasi. Akishindo anati zolakwika zomwe zinachitika pa ndondomeko ya chisankho zinakhudza kwambiri zotsatira za chisankho komanso zinaphwanya malamulo. Iwo ananenanso kuti chipanichi chinachita zinthu mosayenera poyephera kuyankha madandaulo a Mumba, chinachita zinthu zopindulira munthu wina mwakusokoneza ndondomeko ya chisankho. Polankhulapo yemwe amayimira Mumba pa mlanduwu wa Khumbo Soko
wali ndi okhutira ndi chigamulochi. So we're very happy with the decision ya court takutenda kuti atimana makosta. I thought kuti ndi process imene yayenderamu awawa amene kuti apwetekeso ndi makosta alibe ndalama zimene zaonongeka. Ndipo wachiwiri yemwe amayankhapo pa mlanduwu Adamson Mkandawire watalandira chigamulochi koma adikira chipani kuti chiyankhulepo. Iwo atinso ali ndi chikhulupiriro kuti awinanso chisankho cha chipululachi. Khotili linanenanso kuti mikangano ya mkati mwa zipani iyenera kutha ku zipani komweko motsatira malamulo ake komanso njira yosawononga ufulu wa ena. M'malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Towera katswiri. Anthu ku chigodi mdera la mfumu yaikulu Mazengerera m'boma la Lilongwe adzipeza thandizo la zaumoyo mosavuta pomwe boma lamanga chipatala chaching'ono mderalo pogwiritsa ntchito 500 million kwacha ndi thandizo la World Bank kudzera ku ntchito ya Governance to enable service delivery. Phungu wa nyumba ya malamulo wa deralo a Senhoa Nkaka wati zonse zili mchimake kuti chipatalacho achitsekulire pa 1 August. Iwo anena izi dzulo pamwambo omwe kampani imene yamanga chipatalacho imachipereka ku konsolo ya boma la Lilongwe. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti. Kutha kwa ntchito yomanga chipatala chaching'ono cha chigodi mdera la mfumu yaikulu Mazengerera m'boma la Lilongwe kwadzetsa chiyembekezo pakati pa anthu a nderalo. Iwo akukhulupirira kuti posachedwapa adzipeza thandizo la zaumoyo mosavuta. Mmodzi mwa amayi a nderalo a Esnati Kunkhongo akuti amayembekezera ndi ena mwa anthu omwe amavutika kuyenda mitunda italitali akafuna thandizo la zaumoyo. Chipinda chimenechi kwa amayi chithandiza amayi kuchira mosavuta chifukwa kochirira kunali kutali kumapita kunkhoma koti chinali cholipira. Ndiye kuti munthu mzimayi kuti atuluke amati pafunika ndalama mwina kumagulitsa minda kogulitsiratu. Polankhula malo mwa mfumu yaikulu Mazengerera agulupu atete a nderalo ati chipatalachi ndi chofunika potukula thandizo la zaumoyo pakati pa anthu ake. Ndipo phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Lilongwe Mpenu a Eisenhower Nkaka wati akuluakulu onse oyenera amvana kuti chipatalacho achitsekulire pa 1 August. Mkakhala panopo takhala pano chipatala china chili kukamphata chimene ndi 6 km kuchoka pano. Chipatala china chili ku Dyambwe chimene nchodutsa 6 km kuchoka pano. Chipatala china ndikuti ndi kwa Matapira kudutsa 6 km kuchoka pano. Chipatala china kochimbalanga imene nkudutsa 15 km kuchoka pano. Pafupifupi 500 million kwacha ya thumba la Governance to enable service delivery ndi omwe ayigwiritsa ntchito pomanga chipatalacho. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Ndunaona za maphunziro aku primary ndi secondary wati kukumana ndi mavuto pa ntchito yokonzanso sukulu zomwe zinawonongeka kamba ka namondwe mzaka zisanu zapitazi. Mneneri wa undunawo a Christopher Banda watiuza kuti milandu ya zamalo komanso kauniuni wa mmene ogwirira ntchito yakuchitira ndi ena mwa mavuto omwe akuchedwetsa ntchitoyi. Ndipo pakadali pano katswiri pa nkhani za maphunziro alimbani nsapato wati boma lisiye kudalira kwambiri mayiko ndi mabungwe akunja pa thandizo lokonzera sukulu zowonongekazi. Chisomo Chingwalo ali ndi ripoti. Ngakhale unduna wa zamaphunziro a msukulu za primary ndi secondary ukukumana ndi mavuto pa ntchito zokonzanso sukulu zomwe zinawonongeka kamba ka namondwe, mneneri mu undunawu a Christopher Banda wati boma likuchilimika kupeza mayankho ku mavutowa ndi cholinga chokuti ophunzira apeze malo abwino ophunzirira. Banda ati ntchito yokonzanso sukuluzi ili pa mlingo wa pakati pa 29% ndi 43% mdziko lonse. Kutsatira mphepo ya mkuntho kapena macyclone amene anachitika m'mbuyomo, zinthu zosiyanasiyana zinawonongeka ndipo izi zinasokoneza kwambiri ntchito ya maphunziro. Ndipo unduna mogwirizana ndi anzathu osiyanasiyana panopa tikalitiriki kubwezeretsa zinthu zimene zinawonongekazo makamaka msukulu 28 za maboma 13 amene anakhudzidwa kwambiri. Kadaulo pa nkhani za maphunziro alimbani nsapato walangiza boma kuti lipeze ndondomeko zolozeka zothandiza kupeza ndalama zogwiritsa ntchito pokonzeranso sukuluzi m'malo modalira mayiko ndi mabungwe opereka thandizo. Pakufunika kuti boma liyike ndalama zapadera likonze ndondomeko mogwirizana ndi mabungwe ndi antena onse amene amatenga nawo gawo pa zamaphunziro kuti ndalama zizichokera mdziko lathu kuchokera ku misonkho komanso ndi njira zina zothandiza tisamadalire mabungwe akunja. Izi zikudza pamene ripoti laposachedwa lowunika zomwe zikuyenera kuchitika msukulu
zomwe zinawonongeka likuonetsa kuti pafupifupi 60% ya sukulu zomwe zinawonongekazi sizinakonzedwebe. m'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Tikadali pa nkhani za maphunziro, gulu la Malawi First lapereka masiku 7 ku maunduna zachuma, maphunziro komanso zamtengatenga kuti afotokozera Malawi momwe ndalama zomwe zakhala zikuperekedwa ku ntchito yomanga University ya Inkosi Mberwa boma la Mzimba zinagwirira ntchito. President wa gulu la Bon Kalindo anena zidzulo pa msonkhano wa nkhani, koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu yemwenso ndi yofalitsa nkhani wati zonse zomwe akufuna Kalindo ndi anzawo zilipo kale, sizofunikanso kupatsana nthawi. Vanani Nyirenda walemba ripoti ili. Malinga ndi mtsogoleri wa Malawi First Bon Kalindo, unduna wa zamaphunziro, wa zachuma komanso wa mtengatenga abwere poyera ndi kulongosola komwe ndalama za nkhani zomwe zimaperekedwa kuti amangire koleji ya Mberwa ku Mzimba zakhala zikupita. Apa Kalindo apereka masiku 7 kuti boma kudzera mu maunduna atatuwa libwere poyera ndi kufotokozera anthu aku Mzimba momwe ndalama zimenezi zakhala zikugwirira ntchito, komanso kuti bungwe loona za ziphuphu lifufuze za ndalamazi mwansanga. Iwo ati kulephera kutero pakatha masiku 7 iwo pamodzi ndi a Northern Block azauza anthu ambomali kuti asazavotere boma lilipoli pa chisankho chikubwerachi chifukwa lalephera kukwaniritsa malonjezo ake. Tizauza Malawi azatiuze chochita, komanso tipeza njira zina zosekera kubwera kunoko kuti andale amenewa asamabwere kuno kumpoto chifukwa cha kutola kwambiri, chifukwa cha kumpoto ndi dera limene alitenga ngati kosewerera kumangowana miza anthu akumpoto. Sitikuziwa kuti akumpoto anala kwa jani, komano sukulu ino ikanamangidwa sikanapindulira anthu akumpoto okha. Even iso omwewo ana makhuta mimba wanawo akanabweranso kumaphunzira pati kumaphunzira pompa. Koma mneneri wa boma Moses Kunkuyu omwenso ndi nduna zofalitsa nkhani ati kupereka masiku 7 ku boma komanso kukachititsa msonkhano wa atolankhani ku Mzimba ndi kungotaya nthawi chabe, pomwe ati zomwe akufuna Kalindo atha kupatsidwa kwa maola chabe. Kuchita zisudzo zina zilizonse kaya ukapangira mkumano pamalo a project iyo ayi zimene zozo sizosolekeranso kutaita kupasani masiku 7 ndi zinthu zokuti kufuna information ndi achipezekere imeneyo kodi tili pati tayima chifukwa chani zonsezo nzopezekera. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyirenda. Anthu oposa 5,000 amdera lalikuni ku Lilongwe tsopano kugwiritsa ntchito madzi aukhondo, ndipo izi zikutsatira kubwera kwa malo otungira madzi water kiosk mchingerezi omwe bungwe la Lilongwe Water Board lamanga. Palankhula pamwambo opereka malowa ku anthu a mderali, nduna ya azaumoyo yakhumbizeka ndodo chiponda yatsindika kuti ukhondo ndofunika pofuna kupewa matenda osiyanasiyana kuphatikizapo kolera ndi mpox. Iwo afotokoza zambiri. Kunoko ku 45 kwa fumu athu amaliri linali dera limodzi limene anavutika kwambiri matenda akolera. Si kolera yekha, matenda ambiri masiku ano timalimbikitsa ukhondo. COVID timalimbikitsa osamba manja, kolera timalimbikisaso za ukhondo. Mpox weniweni timanena kuti ayi tatiyeni za ukhondozi manja tizisamba, zakudya tiziphika bwino ndi zina zotero. Zimezi sizingatheke ngati anthu akuvutika madzi. Chifukwa chake lero tsiku la mtengo wapatali ndipo ndifuna ndiyamike kwakukulu mgwirizano umene unalipo pakati pa afumu amaliri, afumu achimutu, MP athu akuno Mayi Sendeza komanso ndi a Water Board motsogozedwa ndi Inkosi Mberwa amene ali achayawo ndi unduna wa zamadzi amene anakhala pasi nkunena kuti kodi anthu akumene kuti athandize bwanji. Kuna manga kioski ili kumbuyo kwangaku ndi imodzi yokha, koma zimenezi zilipo 8 m'madera osiyanasiyana. Usonyeza kuti anthu ambiri athandizika, anthu oposa 5,000. Ndiye tifuna tiyamike kwakukulu chifukwa cha project imeneyi imene yabwera kuno ku area 45. Ndipo apa mpando wa Lilongwe Water Board Inkosi ya Makosi Mberwa 5 inati kampani yawo yagwiritsa ntchito zoposa 20 million kwacha pa ntchito yomanga malowo kutsatira pempho lomwe linalandira kwa adindo mderalo. Malo amenewa sikuti ali mu mandate athu, ali out of our jurisdiction, ndipo community kudzera mwa mafumu komanso a member of parliament anabwera kuzapempha kunena kuti tafikire anthu ndi madzi aukhondo amenewa. Kunoko ndi dera limodzi limene linakhuzidwa ndi nthenda ya kolera inabuka pakati paja, ndipo kukhala ndi madzi awawa ndi njira imodzi yothanana ndi matenda ngati amenewa komanso ena amene alipo okhuzana nkhani ya ukhondo. So kwa ife ndife okondwa kwambiri kuti Lilongwe Water
water board yakwanirisa kuthandizira kupereka madzi aukhondo kwa anthu akuno, ndipo kwa ifeyo ngati alilongo water board chachikulu chimene tikupempha ndichonena kuti anthu asamalire project imeneyi. Ife tapereka kwasalano ndiwo adapindule kwambiri ndiwo ndi project imeneyi, so tikupempha kudzera kwa mafumu ma community leaders onse amipingo kaya ndi ma political leaders kuti tigwirane manja ndikuonesesa kuti tipange protect investment imene tapereka musa. Thank you.